A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Sortv yie mbuo mienh muoz-doic oc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi doix jienv naaiv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Mienh muoz-doic aac, yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih qangx aengx duqv jiu tong. Yie se Jiem En Saeng oc. Ih hnoi benx longx haic nyei hnoi, dongh Ziouv Tin-Hungh liepc daaih bun mbuo maaih qangx aengx duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc, yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Ih hnoi se ndau wuov aengx borqv jienv ndau wuov Ging-Sou oc, mbuo hoqc jienv yiem jiex daaih gorngv taux Gong-Zoh Sou 16 zaang. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux weic kuv fienx siouc kouv oc. Weic naaiv yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang yiem 16 yiemc mingh taux 24 oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi oc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen, mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen se maaih ziex nyungc siouc kouv oc. Maaih deix baav siouc kouv weic zuqc maaih ndau wuov buangh zuqc baengc fai ni, weic baengc siouc kouv fai ni. Maaih deix weic maiv muangx waac siouc kouv fai ni. Maaih deix weic ndau wuov zuqc seix hnyouv nyei jauv, zuqc baamh gen nyei jauv siouc kouv fai ni. Weic naaiv baac mbuo hiuv gorngv nyungc-nyungc dongh mbuo siouc kouv nyei naaiv yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo lengc jeiv nyei Giduc mienh oix zuqc buangh nyei se weic kuv fienx siouc kouv. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo baamh mienh lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh zuqc siouc kouv nyei jauv. Yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang yiem 16 yiemc mingh taux 24 oc. Gong-Zoh Sou yiem 16 zaang 16 yiemc mingh taux 24 yiemc mbuo buatc taux Baulo mbuo caux Silaa mbuo zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc dongh ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong fai ndau wuov zunh Ziouv nyei kuv fienx. Cingx daaih ih hnoi mbuo mangc gaax, weic kuv fienx siouc kouv nyei jauv se hnangv haaix, fai weic Giduc siouc kouv nyei maengc se hnangv haaix. Liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih ndau wuov maaih hnyouv qaqv dongh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc. Oix bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou liuz doqc Ging-Sou ndaangc oc. Yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang 16 yiemc mingh taux 24 yiemc. Ging-Sou gorngv, Maaih hnoi yie mbuo mingh mienh gapv zunv daux gaux nyei dorngx mingh gau, maaih dauh nouh beiz daaih buangh zuqc yie mbuo. Naaiv dauh nouh beiz maaih mienv yiem ninh nyei sin, bun ninh haih gorngv zinh hoz nyei sic, ziouc tengx mienh mangc maengc, bun ninh nyei ziouv duqv nyaanh camv. Naaiv dauh nouh beiz gan jienv Baulo caux yie mbuo mingh, heuc jienv gorngv, Naaiv deix mienh se yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei bou. Ninh mbuo zunh duqv njoux nyei jauv bun meih mbuo muangx. Ninh hnangv naaiv nor zoux camv hnoi aqv. Zoux gau Baulo haiz hnyouv maiv longx yietc deix, ziouc huin nzuonx daaih gorngv mbuox wuov dauh mienv, Yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox hatc meih, yiem naaiv dauh mienh nyei sin cuotv mingh maah! Mienv ziouc liemh zeih cuotv mi'aqv. Naaiv dauh nouh beiz nyei ziouv zieqv duqv ninh mbuo duqv nyaanh nyei jauv maiv lamh hnamv aqv. Ninh mbuo ziouc nyau jienv Baulo caux Silaa tor mingh domh zuangx zaamc, zoux hlo wuov deix nyei nza'hmien. Yiem Lomaa Jien nyei nza'hmien ninh mbuo gox gorngv, Naaiv deix mienh se Yiutai Mienh. Ninh mbuo zoux bun yie mbuo nyei zingh lunc nzengc. Ninh mbuo njaaux nyei leiz se dorngc yie mbuo Lomaa Mienh njaaux mienh nyei leiz. Yie mbuo maiv haih longc, maiv haih gan ninh mbuo nyei leiz. zuangx mienh tengx jienv zoux doqc bun Baulo caux Silaa. Wuov deix jien ziouc heuc baeng ciev Baulo mbuo nyei lui-houx guangc, longc biaav mborqv ninh mbuo. Baeng ziouc mborqv duqv ninh mbuo siang haic. Nqa'haav aengx dorh ninh mbuo mingh wuonx jienv loh, yaac mbuox gunv loh nyei jien longx-longx zuov jienv ninh mbuo. Gunv loh jien duqv domh jien nyei waac ziouc zorqv Baulo mbuo wuonx jienv gu'nyuoz wuov qongx loh, aengx zorqv ndiangx gapv jienv ninh mbuo nyei zaux. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi yie mbuo gapv zunv yiem naaiv hoqc Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, cingx daaih bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv bun Yesu njiec naaiv baamh gen, bun Ziouv nyei kuv fienx duqv zunh taux mouz laanh mienh nyei ziangh maengc, fingx-fingx mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac, yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh tengx yie mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Tov Ziouv ganh koi yie mbuo hnyouv haih mengh baeqc Ziouv nyei waac oc, Ziouv aac. Liuz bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou orn yie mbuo hnyouv. Se gorngv haaix dauh dongh sienx Ziouv Tin-Hungh fai fu-sux Tin-Hungh buangh zuqc siouc kouv, fai weic kuv fienx zuqc siouc kouv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, liuz bun mbuo hiuv duqv dingc, bun cing gorngv yie mbuo sienx fim nyei jauv za'gengh maaih gorn-ndoqv yaac wuonv. Weic naaiv Ziouv aac, tov laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv longc naaiv yiemc Ging-Sou orn yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv maaih lamh kaux maaih lamh bangc. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux jouh meih dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se benx dongh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Lengc jeiv mbuo Giduc mienh se dongh maaih lamh kaux maaih lamh bangc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv ndaangc mbuo sienx Ziouv Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc Saadaan zuqc mienv hoic, zuqc ndau wuov mienv gunv jienv, cingx daaih maiv duqv bungx nqoi, maiv maaih njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu liuz za'gengh duqv benx bungx nqoi liuz, sienx Yesu za'gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih njien-youh orn-lorqc. Liuz Saadaan mienv yaac maiv a'hneiv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc Baulo nyei ziangh maengc caux Silaa mbuo, ninh mbuo zingh zunh kuv fienx. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux ninh mbuo bieqc taux Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang fai nyei zingh. Liuz maaih mienh sienx Li^ndie duqv jiez gorn sienx Yesu daaih. Liuz maaih yiem naaic ninh mbuo hmuangv doic jiez gorn sienx. Mv baac ninh mbuo aengx mingh taux camv norm dorngx. Liuz ndau wuov mbuo buatc taux ninh mbuo daaih taux naaiv yiem 16 yiemc, Gong-Zoh 16 zaang 16 yiemc gorngv maaih hnoi ninh mbuo mingh, ninh mbuo mingh ndau wuov gapv zunv daux gaux nyei dorngx. Liuz mingh buatc maaih dauh nouh beiz oc, yiem wuov, wuov dauh nouh beiz ninh se hnangv nor zuqc mienv hoic. Ging-Sou gorngv maaih dauh nouh beiz maaih mienv yiem ninh nyei sin. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc jiex mienh zuqc mienv hoic, zuqc mienv yiem mienh nyei maengc fai hoic mienh nyei sin. Mienv yiem jienv fai gorngx jienv wuov laanh mienh, wuov laanh mienh se mv zeiz ninh ganh hnamv cuotv zoux nyei jauv. Ninh zoux nyei sic, zoux nyei jauv se maiv hnangv pou-tong, maaih mienv gunv jienv ninh, hoic jienv ninh zoux nyei jauv. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ninh nyei maengc dongh mienv hoic jienv ninh, ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ging-Sou gorngv ninh haih gorngv zinh hoz nyei sic, liuz ziouc tengx mienh mangc maengc. Naaiv se benx mienv zoux nyei gong. Cingx daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mienv yiem jienv mienh nyei maengc, mienv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac naaic deix jauv naaic deix sic, ninh mbuo zoux se weic nduov mienh, zoux liuz hoic mienh, nduov mienh. Weic naaiv Baulo sai-diex mingh taux wuov norm ziangh hoc, Baulo sai-diex tengx naaiv dauh nouh beiz duqv bungx nqoi, weic zuqc naaiv dauh nouh beiz se zuqc mienv hoic ninh nyei sin. Mienv nyei gong se nduov mienh, hoic mienh. Hnangv Yesu gorngv yiem Yo^han da'ziepc zaang da'ziepc yiemc gorngv, janx-zaqc daaih kungx oix nimc, kungx oix hoic, yaac mietc mienh nyei maengc. Mv baac Yesu daaih se bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Za'gengh zien haic nyei. Haaix dauh nyei maengc zuqc mienv hoic, zuqc mienv yiem jienv wuov laanh mienh nyei maengc, wuov laanh mienh nyei maengc zuqc waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Mv baac haaix dauh dongh bun Yesu yiem ninh nyei maengc, gunv ninh nyei maengc, ninh nyei maengc longx jienv faaux, longx jienv faaux, maaih lamh hnamv, maaih njang-laangc longx jienv mingh. Zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo beiv mangc gaax, Baulo, Silaa ninh mbuo maaih Tin-Hungh, maaih Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo nyei maengc za'gengh maaih lamh hnamv dorngx. Mv baac naaiv dauh nouh beiz maaih mienv yiem ninh nyei maengc. Ninh nyei maengc se kungx nduov mienh, gorngv nyei waac nduov mienh, hoic mienh nyei maengc hnangv. Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh camv haic nyei orqc, dongh mangc maengc nyei jauv. Buatc mienv hoic, mienv gunv jienv mienh, bun mienh mangc maengc. Yie mbuo Janx-Taiv deic-bung yaac buatc maaih naaic leiz jauv. Maaih ziex dauh dongh maaih zoux saeng-eix hnangv naaic nduov mienh. Maaih norm dieh nor, liuz maaih mangc mienh nyei buoz, nanv mienh nyei buoz, liuz maaih fangx gorngv taux mienh nyei maengc nyei jauv. Naaiv deix jauv yietc zungv bun mienh liuz buatc mienh hnangv nor, gaamv duqv mingh zueiz jienv bun mienh mangc, liuz bun nyaanh mangc maengc nyei mienh. Maiv gunv butv zoih fai jomc, jaam-sieqv nzengc camv mbuo buatc mingh taux zueiz jienv bun ninh mbuo mangc mangc dangh bun nyaanh bun nduov. Mv hiuv duqv gorngv zien fai jaav. Benx mingh duqv nyei dongh ninh mbuo gorngv nyei waac nduov zuqc mangc maengc nyei mienh, gorngv nyei waac nduov zuqc dongh ninh mbuo mingh bun mienh mangc nyei mienh wuov, ninh mbuo nyei hnyouv mv kuh yiem mv henh daaih, oix zuqc ndortv nyaanh mbuoqc ziex, oix zuqc ndortv liuz zoux bun mbuo kuh yiem. Benx mingh duqv naaic deix sic haih cuotv. Mv baac naaic deix sic cuotv daaih se mienv longc naaic sic bun mbuo mienh hoic mienh nyei sienx fim, bun mbuo mienh aengx gauh sienx, aengx oix zuqc gauh ndortv nyaanh camv jienv mingh. Maiv haih duqv bungx nqoi, yietc liuz zuqc naaic deix jauv ndoh jienv hnangv. Weic naaiv maiv gunv haih mangc zinh hoz nyei sic, haih mangc maengc, mv baac nzengc camv mangc daaih hoic wuov laanh mienh nyei maengc. Mangc daaih zoux bun wuov laanh mienh gamh nziex, maiv haih tengx ninh, maiv haih njoux ninh, daaux nzuonx bun ninh aengx gamh nziex, oix zuqc siouc kouv, oix zuqc zoux nouh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Tin-Hungh haih mangc mbuo nyei maengc. Mbuo nyei Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei maengc, mv zeiz mangc mbuo nyei maengc hnangv. Ninh hiuv duqv mbuo nyei maengc, ninh zeix mbuo nyei ziangh maengc daaih. Mienv mv zeiz zeix mbuo nyei ziangh maengc. Mienv mv zeiz bun maengc mbuo, mv baac ninh kungx mangc mbuo nyei maengc, gorngv mbuo nyei maengc oix zuqc buangh haaix nyungc. Zien jaav maiv hiuv, mv baac ninh mangc daaih bun mbuo oix zuqc ei yietc muangx ninh, oix zuqc zoux ninh nouh. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaiv se benx zoix hungh nyei Hungh, benx zoix ziouv nyei Ziouv, benx ziangh maengc nyei Ziouv, bun maengc mbuo, bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo horpc zuqc bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh, fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh mangc, mv zeiz fungx mbuo nyei maengc bun Saadaan, bun mienv mangc. Mbuo horpc zuqc fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc gauh maaih lamh hnamv, gauh maaih lamh kaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei maengc meih bun haaix dauh mangc? Meih bun mienv mangc meih nyei maengc, fai meih bun Tin-Hungh dorh meih nyei maengc, bun Tin-Hungh gunv meih nyei maengc, weic zuqc mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev? Maiv zeiz yiem mienh, mv zeiz yiem mienv mangc, mv zeiz yiem mienh mangc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo sai-diex mbuo mingh taux naaiv, naaiv laanh mienh ninh nduov mienh, mv baac Baulo sai-diex mbuo mingh taux wuov bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Ging-Sou gorngv yiem 18 yiemc, ninh hnangv naaiv nor zoux camv hnoi aqv. Zoux gau Baulo mbuo haiz hnyouv maiv longx yietc deix, ziouc huin daaih gorngv mbuox wuov dauh mienv, Yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox hatc meih, yiem naaiv dauh mienh nyei sin cuotv mingh maah! Mienv ziouc liemh zeih cuotv mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax, mbuo buatc gorngv Tin-Hungh nyei qaqv, Yesu nyei mbuox se maaih hatc maaz. Yesu nyei mbuox maaih hatc maaz, maaih qaqv hingh jiex mienv nyei hungh, hingh jiex Saadaan, dongh gunv mienh nyei maengc, dongh hoic mienh nyei maengc, dongh ndo wuov muoqv fai hoic mienh. Naaiv dauh mienv ninh gunv jienv naaiv dauh nouh beiz, hoic ninh zoux ziex nyungc. Mv baac dongh Yesu nyei mbuox, Baulo longc Yesu nyei mbuox hatc ninh, dengv Yesu nyei mbuox cau Naa^saa^letv hingh jiex, hatc naaiv dauh mienv, naaiv dauh mienv ziouc biaux cuotv nzengc, liemh zeih cuotv mingh, maiv haih yiem duqv. Weic naaiv mbuo mangc gaax, Ziouv Yesu nyei mbuox maaih hatc maaz, maaih qaqv ndongc haaix, maaih qaqv ndongc haaix, maaih hatc maaz, hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh. Ih hnoi se gorngv mbuo nyei maengc zuqc mienv hoic, zuqc Saadaan gunv jienv, ndoh jienv fai gorngx hnangv naaiv dauh nouh beiz, ih hnoi oix bun meih hiuv duqv gorngv, Yesu nyei qaqv, Ziouv Yesu nyei mbuox maaih hatc maaz haih bungx nqoi meih, haih bungx nqoi meih. Ih hnoi se gorngv meih zuqc mienv hoic yiem meih nyei hmuangv doic, yiem meih ganh nyei ziangh maengc, ih hnoi bun meih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu oix bungx nqoi meih. Yesu nyei mbuox maaih hatc maaz, maaih hatc maaz hingh jiex mienv nyei hungh. Meih hnangv naaiv sienx nyei fai? Meih sienx nyei fai gorngv Yesu nyei mbuox maaih hatc maaz hingh jiex mienv nyei hungh? Se gorngv meih hnangv naaiv sienx, meih gunv yiem hnyouv daux gaux jouh, tov Ziouv Yesu bieqc daaih yiem meih hnyouv, tengx meih bungx nqoi, tengx meih hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv hoic meih nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh maaih zorng-zengx waac, maaih zingh ginx waac camv haic nyei, dongh maaih mbuo Iu-Mienh jiez gorn ih zanc sienx kaux Ziouv Yesu, dongh guangc mienv, guangc mienv, buov mienv, leih guangc mienv aqv, liuz nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Jiex daaih maiv lauh mbuo mangc yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ndau wuov gorx mbuo, fin-saeng mbuo, ninh mbuo mingh tengx mienh, liuz ninh mbuo mingh tengx mienh buov mienv, liuz maaih lungh muonz zanc tengx jienv buov. O, naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv. Maaih mienh jiez gorn sienx Yesu camv jienv faaux. Maaih mienh oix guangc mienv weic zuqc mienv hoic mbuo Iu-Mienh daaih lauh aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv mbuo sipv mienv daaih lauh aqv, maiv lamh kaux, maiv lamh bangc. Mbuo sipv mienv daaih, mienv yaac maiv haih tengx mbuo. Mienv yaac kungx hoic mbuo nyei maengc hnangv. Ih hnoi yie oix orn meih mbuo nyei hnyouv, oix bun meih mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv haih tengx bungx nqoi meih. Yesu nyei hatc maaz hingh jiex mienv duqv, haih tengx bungx nqoi meih, mv zuqc gamh nziex mienv hoic meih nyei maengc. Meih gunv fungx meih nyei maengc, meih nyei hnyouv, meih nyei lingh wuonh bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx meih. Hnangv naaiv dauh nouh beiz, maiv gunv ninh maiv bungx hnyouv Tin-Hungh mv baac Yesu nyei hatc maaz, Yesu nyei mbuox, dongh Baulo sai-diex longc hatc ninh wuov, tengx zunc naaiv dauh mienv cuotv, bungx nqoi naaiv dauh nouh beiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Ziouv Yesu oix tengx meih duqv, oix bungx nqoi meih yiem mienv nyei buoz-ndiev, bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Se gorngv meih za'gengh nzieqc zingx hnyouv, maaih hnyouv oix lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx meih. Yie sienx gorngv Yesu haih tengx bungx nqoi meih. Se gorngv meih maaih hnyouv oix lorz Tin-Hungh, se gorngv meih maaih hnyouv oix biaux ndutv Saadaan nyei mienv, oix biaux ndutv Saadaan mienv nyei hungh, oix benx Yesu nyei naamh nyouz, oix benx Giduc mienh, oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh liuz sienx kaux Yesu nor, Ziouv Yesu yaac maaih hatc maaz, maaih qaqv haih tengx meih, haih bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Baulo sai-diex, ninh mingh taux haaix ninh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Liuz mbuo buatc gorngv Tin-Hungh yaac za'gengh longc ninh nyei ziangh maengc bun ninh duqv bungx nqoi ndau wuov naaiv dauh nouh beiz. Mv baac naaiv dauh nouh beiz nyei ziouv maiv a'hneiv Baulo zoux nyei sic. Ninh doix-dekc lorz ziex nyungc za'eix jaav nyei zorng-zengx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, za'gengh buatc zien haic nyei. Baulo zuqc ging-borqc, zuqc hoic, weic kuv fienx zuqc ging-borqc. Weic naaiv yiem Ging-Sou mbuo buatc gorngv yiem 19 yiemc jiez gorn mingh taux 24 yiemc, buatc naaiv deix jauv-louc, buatc naaiv deix jauv dongh ndau wuov nouh beiz nyei ziouv maiv a'hneiv weic zuqc ninh mbuo maiv haih duqv nyaanh. Weic zuqc se gorngv maaih mienh goiv hnyouv sienx Yesu liuz, mienh maiv mingh muangx nduov mienv nduov nyei jauv. Naaiv dauh nouh beiz ih zanc ninh duqv bungx nqoi liuz, mienv mv yiem ninh nyei sin liuz, ninh maiv haih gorngv hnyouv nduov mienh, maiv haih mangc maengc, maiv haih nduov mienh, maiv duqv nyaanh. Weic naaiv, naaiv dauh ziouv cingx daaih qiex jiez haic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc se dongh naaiv. Maaih ziex nzunc sipv mienv mienh maiv a'hneiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv se gorngv maaih mienh sienx Tin-Hungh liuz, ninh maiv haih bangc naaic sipv mienv fai lorz nyanc duqv. Weic naaiv cingx daaih ninh maiv a'hneiv bun mienh sienx Tin-Hungh. Hnangv naaiv dauh nouh beiz nyei ziouv, Ging-Sou gorngv naaiv dauh nouh beiz nyei ziouv ziouc zieqv duqv ninh mbuo duqv nyaanh nyei jauv maiv lamh hnamv aqv. Ninh ziouc nyau jienv Baulo caux Silaa dorh mingh domh zuangx zaamc, gox ninh mbuo, hoic ninh mbuo, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv weic naaiv deix jauv maiv lamh duqv nyaanh aqv, maiv maaih za'eix lorz nyaanh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, zien haic nyei ih jaax hnoi lungh ndiev sipv mienv nyei jauv fai mienv longc mienh zoux ziex nyungc za'eix hoic Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc zien haic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, maiv gunv naaiv dauh nouh beiz nyei ziouv lorz jaav zorng-zengx hoic Baulo mbuo caux Silaa, zorqv ninh mbuo mborqv liuz wuonx jienv loh. Naaiv deix yietc zungv dongh ninh mbuo zoux nyei, Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh buatc nzengc, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix jauv za'gengh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh hiuv nzengc gorngv Baulo caux Silaa zuqc buangh nyei jauv. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo hiuv duqv gorngv weic kuv fienx siouc kouv. Weic kuv fienx zuqc siouc kouv, naaic benx ninh mbuo i dauh zoux nyei gong. Tin-Hungh a'hneiv bun ninh mbuo siouc kouv, weic zuqc naaic deix jauv benx ba'tong nyei, dongh ninh mbuo jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh liuz fu-sux Tin-Hungh oix zuqc buangh nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh maaih camv dauh dongh weic kuv fienx siouc kouv camv haic nyei, yaac za'gengh haiz korv-lienh mbuo jiu-baang mienh muoz. Camv dauh fin-saeng, haiz gorngv yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Zong Guoqv, fai jiex daaih fai ih jaax hnoi yiem Zong Guoqv maaih hungh jaa nyauv hoic jiu-baang. Maaih caux norm guoqv za'gengh maiv haih bun sienx Tin-Hungh nyei jauv, za'gengh longc leiz jienv haic nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv baamh gen Saadaan longc ziex nyungc za'eix hoic Tin-Hungh nyei gong-mienh, hoic Tin-Hungh nyei jauv, mv baac setv mueiz daaih mbuo hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix nyungc za'eix haih dangv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Maiv maaih haaix dauh haih hoic duqv Tin-Hungh. Setv mueiz Tin-Hungh hingh jiex, Tin-Hungh gunv nzengc naaiv lungh ndiev maanc muotc. Weic naaiv se gorngv haaix dauh ih hnoi zuqc ging-borqc weic kuv fienx, ih hnoi zuqc weic kuv fienx siouc kouv, oix mbuox meih gorngv, Tin-Hungh maiv la'kuqv, Tin-Hungh caux meih dongh yiem. Tov Ziouv Tin-Hungh orn meih nyei hnyouv, bun maaih meih hnyouv qaqv, bun meih maaih hnyouv haih souv wuonv yiem sienx fim, dongh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, dongh zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, bun meih nanv wuonv sienx kaux Tin-Hungh, sienx dingc maiv mbungh mbienv, sienx dingc Yesu oix yietc liuz caux meih yiem, liuz ninh maiv haih la'kuqv meih. Weic naaiv, maiv gunv mbuo nyei ziangh maengc buangh zuqc haaix nyungc ging-borqc weic kuv fienx zuqc siouc kouv, gunv jorm hnyouv weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo za'gengh jorm hnyouv oix gan Tin-Hungh, oix yangh Tin-Hungh nyei jauv, oix zuotc fai ei Ging-Sou nyei waac zoux nyei Giduc mienh, mbuo za'gengh zuqc baamh gen nyei jauv fai maiv sienx nyei mienh ging-borqc, fai gorngv nyauv lorz ziex nyungc za'eix torngv, fai ndo wuov maiv a'hneiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Naaic benx bou-tong nyei jauv. Naaic benx mbuo mouz laanh mienh oix zuqc buangh nyei. Hnangv gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo cingx daaih buatc laangz zaangc mienh maiv a'hneiv meih sienx nyei jauv, maiv a'hneiv fai maaih ziex nyungc la'nyauv bun taux meih. Mv baac se gorngv maiv sienx Yesu nor, hnangv nor a'hneiv nyei. Weic naaiv mbuo za'gengh buatc zien haic oc. Yie janx zuqc maaih hnangv gorngv taux mbuo yiem nyei laangz dongh nzengc camv maiv gaengh sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv nor, taux jiex zipv mbuo oix bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, dorh longx nyei jauv bieqc daaih, dorh longx nyei za'eix bieqc daaih ceix laangz ceix mienh, bun mienh hiuv duqv longx nyei jauv ceix mienh, bun mienh biaux ndutv guangc mienv nyei jauv fai bun mienh ndo wuov maaih maengc longx, maiv ndo wuov buov in zoux pa'li pa'laaix, zoux kuv mienh zoux longx nyei jauv bieqc daaih tengx. Mv baac hnangv nor, laangz ziouv laangz zaangc mienh maiv a'hneiv. Mv baac se gorngv maiv sienx nyei mienh dorh nzung dorh nzox daaih, dorh mv benx nyei jauv bieqc daaih cangx hleix zoux pa'li pa'laaix hoic mienh, zoux waaic nyei jauv nor, hnangv nor, laangz ziouv laangz zaangc mienh a'hneiv, mv benx haaix nyungc, mv zuqc gorngv haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix koi norm yinh, oix koi norm jiex zipv, liuz longc qiex mbui yaac maiv duqv. Naaiv se benx zuqc ging-borqc nyei jauv, zuqc siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, za'gengh zien haic nyei. Yiem Ging-Sou nyei waac yaac za'gengh zien haic bun taux Baulo caux Silaa, dongh ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Fih hnangv nyei yaac za'gengh zien haic bun taux meih caux yie, dongh mbuo yiem njiec nyei dorngx, yiem njiec nyei jiu-baang, fai mbuo yiem njiec nyei laangz, yiem njiec nyei mungv, dongh maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh zoqc, maiv sienx nyei gauh camv, fai dongh mbuo yiem njiec nyei laangz maaih mbuo buonc hnangv dongh mbuo sienx Tin-Hungh, fai mbuo ganh dongh nduqc dauh mienh dongh sienx Tin-Hungh yiem mbuo hmuangv doic hnangv. Hnangv nor, se zuqc ging-borqc camv nyei, zuqc siouc kouv weic meih sienx nyei jauv, zuqc siouc kouv, zuqc laanh, zuqc ging-borqc camv haic nyei. Mv baac maiv dungx namx hnyouv, mv dungx tuix bouc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen lungh ndiev maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh buangv nzengc, maaih camv haic. Mv baac nzunc baav mbuo yiem nyei dorngx se maaih mbuo ganh, maaih mbuo hmuangv doic, se maaih zoqc nyei. Mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo hiuv duqv gorngv maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zeiz daan mbuo ganh hnangv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei jauv se za'gengh zien leiz. Yesu maaih hatc maaz, haih bungx nqoi, haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu maaih qaqv haih hingh jiex dongh mbuo siouc kouv nyei dorngx. Yesu nyei qaqv hingh jiex Saadaan nyei mienv. Yesu nyei hatc maaz hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv hingh jiex naaiv baamh gen, bangc Tin-Hungh nyei qaqv jouh ninh, kaux ninh, bun ninh tengx mbuo duqv bungx nqoi hingh jiex yiem mbuo nyei dorngx fai yiem mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nangv nyei nzengc aqv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu maaih hatc maaz, Ziouv Yesu maaih qaqv hingh jiex mienv nyei hungh. Maaih nyei fai ih hnoi se gorngv haaix dauh zuqc mienv hoic jienv, se gorngv oix bungx nqoi, oix duqv hingh jiex, tov meih caux jienv yie daux gaux. Maaih nyei fai se gorngv meih ih hnoi haiz zuqc haaix nyungc, fai zuqc maaih haaix nyungc torngv jienv meih nyei maengc, zuqc haaix jangx zuqc mienv ndoh jienv, bun meih maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, fai bun meih maiv lamh hnamv, bun meih zuqc siouc kouv ziex nyungc, ih hnoi tov Tin-Hungh korv-lienh yaac bungx nqoi meih, hnangv Tin-Hungh bungx nqoi naaiv dauh nouh beiz, dongh zuqc mienv hoic. Baulo bangc Yesu nyei mbuox caux Naa^saa^letv hatc naaiv dauh mienv cuotv mingh naaiv dauh nouh beiz nyei sin, wuov dauh mienv ziouc biaux mingh mi'aqv. Weic naaiv ih hnoi yaac fih hnangv, yie oix kaux bangc Yesu nyei qaqv nyei hatc maaz, hatc Saadaan mienv nyei hungh cuotv mingh yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, yiem mbuo nyei maengc fai yiem mbuo zoux nyei gong, bun mbuo nyei maengc za'gengh benx duqv bungx nqoi nyei maengc, za'gengh duqv maaih lamh hnamv nyei maengc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, se gorngv maaih nyei, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, bangc Tin-Hungh nyei qaqv orqc. Ziouv aac, ih hnoi yie laengz zingh meih. Yie sienx dingc gorngv Yesu nyei qaqv maaih hatc maaz hingh jiex mienv nyei hungh. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ging-Sou nyei waac, Yesu haih bungx nqoi naaiv dauh nouh beiz, dongh zuqc mienv hoic, mienv gunv jienv ninh nyei maengc, nduov mienh zoux dorngc, nduov mienh mangc maengc, nduov mienh. Mv baac ih hnoi buatc Baulo sai-diex bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Yesu nyei mbuox hatc naaiv dauh mienv, biaux cuotv naaiv dauh nouh beiz nyei sin. O Ziouv aac, liemh zeih wuov dauh mienv maiv haih yiem duqv. Liemh zeih wuov dauh mienv zuqc cuotv mi'aqv. Bungx nqoi naaiv dauh nouh beiz, benx duqv bungx nqoi nyei mienh, maaih yietc liuz nyei maengc, duqv bungx nqoi njien-youh orn-lorqc nyei mienh. Ih hnoi Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei. Se gorngv maaih haaix dauh ih hnoi zuqc mienv ging borqc, zuqc mienv hoic jienv gunv jienv ninh nyei ziangh maengc, yie dengv Yesu nyei mbuox caux Naa^saa^letv fih hnangv nyei tengx bungx nqoi ninh oc. Bungx nqoi ninh, dengv Yesu nyei mbuox tengx bungx nqoi ninh. Maiv gunv zuqc mienv ging borqc fai zuqc mienv ndoh jienv jiex daaih mbu'ziex hnyangx, fai sienx mienv daaih lauh ndongc haaix ndo, ih hnoi dengv Yesu nyei mbuox caux Naa^saa^letv tengx bungx nqoi ninh oc. Tengx bungx nqoi ninh, bun ninh duqv bungx nqoi yiem Ziouv Yesu nyei hatc maaz. Ziouv aac, meih maaih qaqv maaih hatc maaz haih bungx nqoi, haih tengx mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi tov meih maan jienv dauh dauh mienh nyei maengc lingh wuonh, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv bungx nqoi daaih, benx bungx nqoi nyei mienh, duqv buangh yietc liuz nyei maengc. Fai haaix dauh ih hnoi sienx liuz Yesu, zuqc siouc kouv, weic kuv fienx siouc kouv, ninh mbuo yiem nyei dorngx zuqc ging borqc hungh jaa fai ni, laangz zaangc mienh fai ni, baamh gen fai mv sienx nyei mienh hoic ninh mbuo nyei maengc, fai ging borqc ninh mbuo, Ziouv aac, ih hnoi tov meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz maan jienv ninh mbuo nyei maengc, biux mengh tengx ga'hlen nyei mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei sienx fim hlo faaux henv faaux, goux jienv ninh, bun ninh mbuo duqv hingh jiex dongh siouc kouv nyei dorngx, zuqc ging borqc nyei dorngx, bun ninh mbuo maaih njien-youh orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Ziouv nyei buoz-zaangc orn goux gunv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei sienx fim aengx hlo faaux zoux njang yiem ninh mbuo yiem nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh meih oc Ziouv aac. Laengz zingh meih tov fungx yie mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv goux yaac dorh jienv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh mienh muoz. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv, aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.